Ale Jones i fi a fi'n gyfarwyddwr da Cwmni Cyfieithu Cymen yn Gaernarfon. Wel, yn naturiol bod ni'n Cwmni Cyfieithu, mae Gymraeg yn anfodol, gafel dda'r Gymraeg a gafel dda'r Saesneg hefyd yn gweithio lawn llaw dau gilydd. Mae rhaid bod yn staff cyfieithu ni'n naturiol, ond hefyd yn staff gweinyddol ni. Pobl sy'n ateb y ffôn, pobl sy'n anfon e-mail, mae popeth i ni'n neud yn ddwyieithog o fewn y cwmni. Mae'n ddiwydiant eitha hyblyg ar hyn o bryd, a mae'n ddiwydiant sy'n tyfu hefyd. Mae yna lot o alw am fyfyrwyr sydd â lefel uchel a gafel dda o'r Gymraeg mwyn gallu datblygu'r maes. Wel, yn sicr, mae jyst yn dangos prawf arall o'i gallu ieithyddol nhw. Mae yna ffyrdd a wahanol fath o gymwyster i gael, a os ydyn nhw'n fodlon ymrwymo unen i gyflawni'r cymwyster yna, mae'n dangos ymroddiad o'i rhan nhw tuag at y Gymraeg.